Horas madihita sa luhutna. Di hamwa kadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotyon ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak suta para di hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni Tuhata na gabi jamita di minggu ujung tahun parhuriaon, tanggal 20 November 2022, nalaos parningotan di akanong moding. Imahata ni Tuhata na tersurat di sada Korin bidu 15 ayat 50 rodi ayat 50 alu, dohot topik minggu di pamonang debata hita marhiti Yesus Kristus. Allah memberikan kita kemenangan oleh Yesus Kristus. Ujaha madihita songonom madidok hata ni Tuhata. Ope nahudok disi alia kadongan daktar bahin sibuk dohot mudar manean harajau ni debata. Jaladang tartian na olu busuki hatok tongoni. Hahomiodo nahudokot tuhamu. Dang nasa luhut hita moding. Alai sa luhut do hita paubaon na. Topu di bagasan sakidok mata, di pakuling ni sarune na parpudii, ay makuling masarune, gabihehe ma akanaong matei, tuhatok tongon, laus paubaw na ma ang gohita. Ay ikon hatok tongod do manuluk na ulubusukon, jala hangungulu, na manoktong do manuluk na ulumation. Alay dung disuluk hatok tongoni na ulubusukon, jala disuluk hangungulu na manoktongi na ulumation, disima jupang hata na tarsurati, nunga tarbudut hamatian, nunga suluk hamonangan. Jo hamatian, di dia hamonangan mi, jo hamatian, di dia sorop mi. Alai dosa do sorop ni hamatian, jala patihido gugu ni dosai. Alai mauliate madidebata, na pamonak kita, marhiti-hiti Tuhata Jesus Kristus. Ope hamwa kadongaku na hinaholongan, marsihohot jala sumubauba mahamu, jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaw ni Tuhani, ay diboto hamudo, dang magopo halujaw muna di bagasan Tuhani. Ima hata ni Tuhata. Di hamwa kadongan sa haporsyaon di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus, sian gudang niak na tahabiari di Portibion. Ahado ang guapala na tahabiari tahe. Rasa pakak duhita madok, mabiar mati ate. Parani duiba madohi, hirasudido jolma mabiar mati. Nian saya adong do sian akan na tua-tua tay naung gajang umurna, jala naung mahap na manguluon, nung ngaulo madok, dialap Tuhani man yan, naluja au, ninna. Hape, tang mardialap Tuhani. Alayang go na poso do peibana, tukso adong do, nabarani madok songon nanido ni natuatuay, asapitor dialap Tuhani ibana. Nian, olo do tadok, mati petaho, nita, alayakim mahita, holan hata dui. Idua sadido akan na tua-tua, hata-hata mate, ang goroha toktong doroha mangulu. Sita konahu da begiu, buat tonahu sobon, danin na paredido. Alay hola diet di dui. Bukti na, hola makuling ronggur, mamitor di do, gaitu di Tuhan, mamitor nin na do. Idua sadidok, nadila parede. Hamwa kadongan sa haporsyaon, mate manang hamatian, idu sada anggo apala na tahabiari. Nian, gudang do na tahabiari, mabir do hita tubigu, hantu. Tapi sepertinya itu dulu, anggo saunari, tak pola bera. Dulu orang cenderung takut pada yang namanya hantu, arwah penasaran, jin, dan sebagainya. Anggun waing justru tontonan na menarik doi di sebagian besar halak. Beri kita di TVI, terlebih di kalangan kaum muda.
anggo sumerbigu do tontonani dang menarik di ibana. Justru rating di film horor do na tumipu. Justru film na sangat digemari halak di zaman non, ima film hantu manang film horor. Apalagi tu akan baru pacaran nanti. Tong mara asa kesempatan dalam kesempitan. Adong suster ngesot, kuntilanak beranak, pocong, sundel bolong, desa penari, ghost, Nyi Roro Kidul, Ratu Hitam, Ratu Pantai Selatan, Pengabdi Setan, dohot akan na asing dupi. Setiap diputar akapilimon, bah, tak kasiatan studioi. Sanga dua dong pemburu hantu kan? Alahira na sutar bigi biodnuai. Tang binoto rupani mananong habis do hantu nai, tang binoto. Manang na laos ibanda do diburu hantu. Dungi muse, adong do na mebir tu polisi tu ba? Aboto do polisi tu ba ti? Laos jenderal pangkat ni. Dituruni polisi tu ba do isudi? Satiki anong do drama komedi dorak. SSTI. Suami-suami takut istri. Anggu istri takut suami. Nasomal do ikan. Adong do na mabiar tibo kan ido nuai. Jadi mabiar ketinggian, fobia ketinggian. Gudang do petahe na tahabiari. Hama kadongan saha porsyaon sasitong na takolan hamatian na tahabiari nuai. Mangulupe tong do mabiar jolmai. Ini bisa dimengerti karena zaman makin susah, manusia makin beringas. Gampang saja melenyapkan nyawa sesamanya. Homo homini lupus. Manusia menjadi serigala terhadap sesamanya manusia. Jadi tuhodo nanidok niak kadongan ni susah yang hidup ini. Narupani. Tapi lebih susah kalau hidup ini. Kata orang di kota-kota besar hidup itu tidak gampang. Sebenarnya akamang dohot taminang bukan hanya hidup. Mati pun tidak gampang. Waktu hidup susah cari tempat parkir. Waktu mati susah cari tempat kubur. Waktu hidup dikejar uang kontrak rumah. Waktu mati juga kuburan harus dikontrak. Waktu hidup rumah terpotong pelebaran jalan. Ternyata di kuburan pun mendadak disuruh mundur 3 meter. Katanya Jakarta menghadapi masalah kurangnya dan mahalnya tanah pemakaman. Alani dak tertutup kemungkinan haduan dikremasi. Dikremasi nama akan namotingi. Mangihutun RPP ni HKBP, tangadong masalah di si. Walau tajahan no di RPP HKBP halaman 45 takas do didok. Ini cetakan baru. Nah jadi do patu paun pembakaran mayat manang kremasi, dia kakiadan na terpaksa. Isarana ala maul ni tanu kuburan, dohot alasan na asing dope pinasahat ni suhut. Ima didok disirupan. Hamu kadongan, molo tadok na paling tahabiari imahamatian, masuk akal doi. Alai marhiti turpukon, diyakinkan dohitan waing, pabuah hamatiani, dangbe, si habiaran. Alai, dang nama dok, asa tatodong hamatiani, daw. Sutu ngadong napajago-jagohon menantang kematian. Buasa tadok, dang bisi habiaran hamatian, macetakas didok diturpukon, ainu nga dihamonako tuhata, Jesus hamatiani, jo hamatian, di dia hamonangan mi, jo hamatian, di dia sorok mi. Holan Apostel Paulus do, nabarani, madok songoni. Anggo nakid digijang tadok, mabir do pihita. Alai tu hatay madok, jo hamatian, di dia hamonangan mi, jo hamatian, di dia sorok mi. Nung ngatalu, hamatian, di bait tu hatay. Takas doi say tay deho nate, di minggu-minggu paskai. Takas doi tay deho. Nung ngatalu hamatian, di bait Tuhan Yesusi, ay nahehe doi bana,
songon nanido nai. Haleluya. Ima dido edetai. Holan itu tu, juk do hamatiani, say songon borong-borong, kumbang. Nang penaung dibuat sorop nai, say tong dope mabiar hita majama iur nai. Say taripu di sido pe sorop nai. Songonido nang hamatiani, say mangubi-tubi dope ibana, mabibiari jolmai. Molo hamatianido tarajumi musuh na paling tahabiari, nung abedi patuduk debatai marhiti Jesus Kristus. Marhiti hamamate dohot haheheon nai. Ido barita naulin waing dihita di minggu ujung tahun parhuriaw non, na laos marningot tita diak kadongata na ujung mulum motingi. Hatik pe ikon bulusot tado pe hamatiani, hatik pe ikon alamat tado pe hamatiani, alay dang be habiaratay. Iko barani do hita madok songon nanidok ni hata ni tuhatay. Ay nang pe mardala nau dirura lingguman ni hamatian. Daku habiari parmaraan. Ay hodo madongan yaw, tukot mu dohot batahim, mga puliaw. Psalme 27 ayat 4. Alani, hita akanong pinamonang ni Tuhani, didok dibagas sa turpukon, marsihohot, jala sumubauba mahita, jala sumurung matoktong dibagasan ulaw ni Tuhani. Berdiri teguh, dan tetap giat melayani Tuhan. Hamuak kadokan saha porsiaun, berdiri teguh tetapi tidak giat itu salah. Demikian pula sebaliknya, giat tetapi tidak berdiri teguh itu berbahaya. Molo songonido, dus di songo patung ate. Molo hiata bereng patung pancoran na di Jakartai, sian mamuka dibangun ni satu sonari berdiri teguh doi disi. Alay holat disi doi. Dang marna tu dia. Adong do halak Kristen songoni? Aduh. Jong-jong doi bana rupani. Marsihoho doi bana. Sumuba-uba. Alay dang mangulu ha porsiaunnya. Imannya mungkin tetap ada, tetapi pelayanannya nol besar. Jadi unang masongon patung pancoran nate. Berdiri teguh dan giat dalam pelayanan Tuhan, itu konsekuensi orang yang sudah dimenangkan Tuhan. Om manuaing, berita nauli di mingguta, di minggu ujung tahun parhuriaon, laos parningota diaka, namoding. Nunga di pamonang Tuhani hita pe iko marhamonangad do di bagasan nguluon makamonakon akaparaluat tadupe tujuluan niari. Tuhat tama mamasu-masu hita. Amin martangiang mahita. Oleh hati madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasuhom may jala pauraton tu bagasan rohanami bi. Asa di parbuho katami parbuy na dinggan parbuy na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.